Ndicela uncedo kubabukeli beKhumbul'Ekhaya nakusisi Andile uKhumbul'Ekhaya uphelele. Ndicela nindincede ndifumane utata wam, ndiyamdinga ebomini bam. Kunzima ukukhula ungenatata, ibuhlungu laa nto, ndiyamdinga nyhani ebomini bam. Kuthiwa ngokwakuCentane kutata wam, ngoku ndiyacela uKhumbul'Ekhaya undincede ndifumane utata wam, undise kuCentane ndikwazi uba ndifumane utata wam ngoba. Hey wena. Wangathi ngithama lakho ushonile wena. Utata wam uswelekile. Manje kaloku uKhumbul'Ekhaya uzuyazi yena loo nto leyo. Ingxaki yam ndifuna ugoduka ndiye ekhaya ngoku andinamali. Ke ngoku uKhumbul'Ekhaya yena xa ufika apha uza kothuka nje mna xa ndingena neebhegi ezinintsi phaa emotweni yabo, bacifane siyofuna utata. Kanti mna ndiyazazi uba ndiyagoduka ndiye ekhaya. Utata wasweleka nangoku, qha ke andinamali yoya ekhaya ke ngoku. Ke ngoku andinoyiyeka ke mna itransport yamahala, ndiyiyeke soze a-a. Itransport ya-free kaloku leya yenzelwe ube incede thina. Ke ngoku xa ndizayiyeka nje ndifuna uya ekhaya mna, qha andinamali ke ngoku. Uzobushiza ntwana iinyawo. Oh hayi, ndirayithi. Ndiyacela sisi Andile nindincede nababukeli beKhumbul'Ekhaya ndikwazi ukuyofumana utata wam kuCentane. Ndiyabulela.